Ena dua tale na gauna ni talanoa mada mai Aotearoa, kidavaki kemuni tu na veiwekani. Ena veigauna ni na qai sarava mai na yaloyalo oqo, se na katokatoni mai caka tiko qo, e dabe tiko e yasaqu, ena tikequ e dua na marama, ena qai vakamacalataki koya ga ena vuku ni veiqaravi ni Skyboss Media, na veiqaravi tiko vei kemuni ena yakavi nikua se na gauna ni qai sarava mai kina. Ni sa bula vinaka. Ia, au sa cola vinariki. Au yaca o Timai Matuilawa. Au lako tu mai na vanua i Vinisei. Ina lequ yavusa na Sabutoyatoya. Sabutoyatoya. Na mataqali o Navicavaki. Ina koro Viseisei Vuda. Viseisei Vuda. Eratou mai Ulida qo, e. Kalougata vakalevu ni mai sotava tiko na marama oqo ena vuku ni mai tiko vakacakacaka ena vanua levu oqo o Aotearoa, se na yanuyanu o Ōtautahi. Na dua na taro na via tauri kemuni kina na wekaqu, ena vuku ni nomuni mai butu vanua. Ni talanoa mada se gauna cava ni gole mai kina, ni mai butu vanua i Niusiladi me yacova mai na gauna nikua. O yau qu se dede mai Viti na 5 ni siga ni vula o Okotova, na 1990. 1990, bora keitou se vakadei voli kina, keitou se, keimami se veiciciyaki kei voli mai na koro. Sa dina, sa dina, ni talanoa, ni talanoa. La mai, au sa la mai Notu, o ni sa vakasivi e 30 vakacaca na yabaki. 30 vakacaca na yabaki. Sa dina. Na levu la mai Notu. Vanua vina ni vakacegu ni vanua vina ni cola moni o Niusiladi. Sa dina. Ia, e tauvata moni tu ga na kena dredre na. Kena dredre. Ia, ni vakamacalataka mada se na vanua vei ni mai vakaitavitaki kemuni kina, na vanua vei kemuni cakacaka ni matanitu o Niusiladi, na vanua vei ni mai veiqaravi voli kina. Vinaka. O yau qu la mai na 90. Qu la mai yabaki lia tu lequ lotu matai were na levulevu ni matau ni se qai matai ni gauna qu digiri mai kei lequ vuni were qu la mai Niusiladi. Sa dina. Qu lotu i were. Au oti ga so qu sa tekivu vakadua ni sasaga cakacaka. Vaqarai cakacaka. O yau qu qai cakacaka sara tu ga tekivu mai na 5th of October, na ika5 ni siga ni Okotova, na ika1992. Sa dina. Qu sa cakacaka mai na, vinaka tu ga na tiki ni siga. Qu sa tekivu cakacaka kei na lewe na kabani levu e lai kila tiko ni vuravura na Skellerup. Skellerup. Qu qai cegu sara tu ga na yabaki rua sa oti, a sa oti kei a 30 na yabaki na lequ cakacaka tu. 30 na yabaki ni veiqaravi, ia sa bau dede dina. Sa bau dede. Tu wai sara ga. Ni bau oti bau tu mai Skellerup, ko sa yabaki tolu leka koto na lequ cakacaka leka koto ina tabana ni lewe ni manumanu, ko ra dau pektai ni cakacaka. Oi. E tiki lelevu kina na vanua o Niusiladi ni dau volitaka na sipi uro naba dua ni vuravura. Ko sara ga tau. Sa dina. Ia, na cava so ni tamata mada se cava na veinenevi me lako curuma nomuni mai toka ena vanua oqo o Niusiladi? O yau na lequ la mai Niusiladi, ni da la mai Viti, da la mai, de tamaka vata na tele na va. Lequ sa la mai Notu, okay. Na yabaki 2000. A qai lai dani sara ga vei au, sa tauvi au na matanisuka. Matanisuka? Io, o yau qu tau qai lai tatu ni qu la na gauna qu la tu mai ke, qu sa la mai tara vata na treatment na vakece, a qai yaco vei au na 2007. Qu sa lai dani na cancer vei au. Cancer. Qu sa, qu sele. A oti na lequ sele, qu lequ ravi tu vakavuniwai, qu sa vakatakucia ga na lawa, na koya ga ra koya, na magiti, na cava qu veisautaki ni ia. Ia na usutu levu ga, na lequ dau masulaki na turaga qu cola vua na Kalou. Sa dina. Mai na sele ni cancer na 2007. Na ika11 ni siga ni vula o Julai, na 2018, qu sa covi au mai were ni bula. Mai were ni bula. Qu sa la i were ni bula, qu sa nanumi, sa lai dani leqa na lequ, ni qu sa qai check taki oti boto. Sa lai dani leqa na cancer ni sa lesu mai. Io qai la ya, ka rau qai vaka mai na vuniwai. You are cancer free. Cancer free. E ni oti toka e vica na yabaki na nomu? Oti e 18 na yabaki. 11 na yabaki. Oti e 11 na yabaki. Io na gauna qu tekivu tauvimate ni cancer, na gauna qu lai, ma lai sele ke, qu qai tabra ni sele, baleta na lequ matanisuka, a no sara tu ga i yata. Sa dina. Kau sa qai solia vei au na icula na insulin. Insulin. So I take insulin and metformin. Koya e vakamalumutaka na suka. Koya e vakamalumutaka na matanisuka. Qu tara kece tu mai sogi na 2018. So me declare taki na lequ cancer free. Cancer free. Na ika10 ni siga ni vula o January na 2025, ka sa qiri mai o vuniwai. Don't use insulin anymore. Sa oti. Sa oti. Ia, au raica toka ni tukuna ni sa oti na insulin, e? Sa oti, oti, 18 na yabaki lequ vakayagataka tu na insulin ni via. I ve, ni dau cula tiko ga vata kei au. Sa tukuna o vuniwai, sa sega ni dodonu mo cula tale ni sa oti na. Sa oti, sa lacivo, sa normal. Mo sa veisautaka na buto na magiti. Qai na wainimate, sa saumia vakalevu ga ko na natural. Herbal, io. E dua na ka bibi, na bula, na nomuni bula na sa toso tiko ni tauvimate, e ka bibi me da dau lesuva tiko ga na veika e teivaka na ka bulabula na Kalou, na kena veiwere me da na bula kina. Se vei? E dua sara. Totoka na nomuni talanoa. Rogoca ni o ni vosa tiko ga na nomuni vosa. E totoka sara vakauta na kena irogorogo. Au vakabauta ni niu sa mai yabaki 30 i Niusiladi, au nanuma de sa na vei oti na nomuni kila na vosa mai na koro. Ia qo se toka vinaka ga na vosa. Ka levu na vakavinavinaka ni o ni mai maroroi tiko na kena itovo kei na kena vosa ena nomuni mai toka qo ena vanua o Niusiladi se Aotearoa, e. Vinaka vakalevu. Ena dua toka mada na duru cegu ena imatai ni wasewase ni duru veitalanoa, ena Talanoa Mada mai Aotearoa, na veiqaravi ni Sky Force. Na ikarua ni wasewase ni noqu mai veitalanoa toka e noqu vanua i Sabu Toyatoya, na marama naita, dua tale mada na nomuni talanoa me baleta na veivanua ni dau gadreva tu. Au dau raica toka ni kemuni sa dua toka vei ira na sa mai taura toka na pasipoto loaloa se na ivola ni curu vanua i Niusiladi. Ni talanoa mada se vei tale na vanua ni sa bau vakabutuka tu na nomuni mai toka oqo ena vanua levu o Aotearoa. Vinaka vakalevu. E dua sara vaiwa ni sa va black passport e Niusiladi. Ki sa lewe ni vanua e Niusiladi. E sa dina. Io, qu sa bau, se bera ni lako mai lequ black passport, qu vakayagataki na lequ passport qu hau mai Viti. Na blue passport. Na blue passport, a mai au ina tolu na vanua. Tolu na vanua, sa dina. Na imatai ni, na 2016, qu lai gade i Idia lai ono na macawa. Ono na macawa. Qi talanoataki vata toka na duidui ni passport, na black passport qai na Fiji passport. Io. Qu lai gone de na lequ vakadredretaki na black passport mai na Fiji passport, e. O daki rewarewa na unu ina Fiji passport mai na lolo e lai tarogi ro, o no, e au bula sara toka. Vakadua. Oti mai Idia so baki taravia, o se baci mai gade na vani i lai Amerika, Texas. Amerika. E, a lesu mai Amerika na marama qo. Sa dina. E sa dina. So na vani soqosoqo ni na Worldwide Women's Conference, yeah. Oi. O yau qu bau kalougata, bau digitaki muni ko na matua ni lotu i Christchurch i Moraia. Moraia. Noqu laga tu a matua ni talatala. Oi. Marua sara ga maru lako ke. Mamu lai macawa lia i Texas tara kena bose conference. Mamu sa qai oti, mamu sa qai lai mai Sacramento. Sacramento. Me yaco vei na lima mamu sa lesu. O California qori, o Sacramento, e? Tiko California, io. Sacramento, San Jose. Io, io, io. Io. Oti ga so, ka, ko ga na lala soqosoqo ni marama, ma tiko baci mai lali qai i Sydney. Sydney. Sobuta na lai weekend. Oi. A maleka ko munu na vodo tiko na waqavuka levu na gadreva na veivanua qori. Io, sa te sa masulaki na gali cacola. Ma qai na lewa na Kalou mo cavu, ko na cavu. Sa dina. Sa dina. Ni sa tau tu na dredre, na osooso, na vakeci, ni da tamu no free tu meda qai Viti na lotu i Niusiladi. Dai ni sa kilatia. Na sau ni bili, na vakeci ena veimacawa. Ia sa na lavata tu ga eso na ituvatuva me da bau biutia tu me baleta na leda cola. Se bera ni yaco lia na va, a sa bau gade li na vanua tabu. Sa bau lali na vanua, e. Sa dina. So me da qai revaya so ni sa tau tu na leda vakaivakaro vei yago i da. Sa dina. So mo sa vanua na qu gade ke o yau so li ono na macawa i Idia. Voleka ni tolu na macawa i Amerika. Lai weekend, voto i Sydney. Sydney. I Idia dau kilai tu na levu na veika manumanu kila, na veika e so ra tu kina. Ni bau lai raica tu so ni sarasara na vanua levu i Idia? Oya bau lai sarasara. Tekivu sara ga i New Delhi. I New Delhi na levu na vanua me tabu vakaca i osooso. Osooso. Overcrowded, e? E koya na capital kei Idia. Io. It's overcrowded. Ni ra gone lomani ira tamata ena sala. Ka ni ra na bulumakau. O tou qai lali na makete, na flea market. Flea market sa veivoli koto, a ra qai lami o ira na luve street kids, o ira na vakaloloma. O ira sa gone cega, ka ra qai lami dreti au koto. Me qai vakoto ko e luve. Ma kau, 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 qai lete sara o toyo, e mataka na ko e luve. Joqu tarogia sara. Na cava e vinati, a qai vakabauta mai o koya vei au so, ata. Na ata so vaviti na valawa. Valawa, valawa. Vua sara o yau i vua. Me yau li na sitoa, me qu lai voliaka na kemu ata, me rau lai buli roti levu nene, me bulia na kemu roti. Me yau sara ko e luve sewa, ke ba baki vei ono se lima, luve sewa sara ga. Me yau i na sitoa. Levu maru qai lai na sitoa so, au sa duri tu vei kei na security. Au sa koya sara tu ga me not allowed to give money to this kind of people, yeah, to this kind of people. They are low, me sa dai ni atu so, e. O yau qai koya vuaru, na ilavo tamai mutou, na lequ na ilavo. O koya e tagicia vei au, tagicia vei mutou. O yau qai lomania. O koya te human being, o koya te tamata. O yau qai bolea, me qu bolea na kea. La, na taukei ni sitoa mune tam, au sa kerekere, lomani e luve. Qu volia kece na mea groceries, na valawa, na raisi, na suka, lai yaco sara na iotioti, e qai vaka o koya. Ice cream, nani, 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 ice cream. Sa dina, sa dina. Sa qai volia me ice cream, qu solia vua. Sa mo tika ga sa lai me lai nene, sa qai la me, o kora na Idia, me ra dau, de na vaisolia i ruva, ko me ra ta dere na la me ruva, me ra vavinavina. O yau qu qai dure na. Me ra varokoroko. Varokoroko, io, qu qai dere ca, io, qu vece vua kua. O yau, levu loloma votu, vata ni la me tagi vei au luve. Sa dina. Mataka. Nomuni talanoa tiko qori, au raica toka na draki ni bula ni loloma. E na sega ni na lekaleka na liga ni Kalou ni na veivakabula. Ni bula mai kina, au raica ni o ni talanoataka tiko. Sa o ni bula vinaka sara qo. E so na ivukivuki lalai vaya, eda dau sega tu ni vakabauta ni rui bibi na Kalou me dau veilaveti kina. Raica tu na liga ni Kalou ni yaloda e savu tu na veigagadre tu vei ira na wekada da dau sota vata kei ira. Kei na so tale na vanua, o ni vakabauta ni rawa ni yaga kina na ligamuni, e. E vinaka. Ena dua tale mada na daru cegu lekaleka ena nodaru veitalanoa oqo, ena Talanoa Mada mai Aotearoa ena veiqaravi ni Skyboss Media. Na itoma se na icavacava tale ga ni talanoa ena yakavi nikua, ena tomana tale tiko na marama naita na nona italanoa, se bera ni na vakacavari tiko na noda veitalanoa ena yakavi nikua, ena siga nikua. Vinaka. Na tomani yabuta na talanoa mai Idia sa oti. Ko qi talanoataki na lequ mamala na soqosoqo ni marama i Amerika. Amerika. Mam sa lesu mai Texas, mam sa lai Sacramento. Sacramento. O koro na Faith Church, o koro na letu Wesele, aru qai qaravi mam tou me soke. Aru tarava siga levu, vakayakavi. Mam dau lana viavi, mam sa lai vakayakavi. A qai dau vo levu na magiti. O yau a qai dau levu cakacaka na soqoni tia na tawana mai na food pack. Vica sagavulu na food pack. Kedra ivovo na kakana kece. Na kedra vo na vo ni magiti a biu tu na deli teveli. Qu taketake mai ko si biu tu so qu kakau mai na otela. Dau visi roaroa, matu yadra qai dau gono mai o koru na marama ni New Zealand, o na mamlaqara. Kau sa gono cegu sa duri tu na bai. O yau i na bai ko Tavo, o koru na homeless me so Tavo. Tawasei kemuni na bai? Io, tawasei mam na bai, ni matu na koto na otela, o koru na tu na street. Me qu sa qai solia koto na magiti na dela ni bai. Me qu solia koto i vuara. Oti sa qai le na ke a bogi, qu qai mea me na momo na draiva vali na van. Me mam tu rauni, a qai kokoa vei au. E na koa vamataku, mam tamu dau tara ko ke. Au qai koya au, Tavo mutou. Me au ga rogi mataka au na magiti ko. Sa rere o na munu draiva? E, o ni o maru ruarua vani votu maru la. Na gauna sa laki ko na dei na gas station. Ka sa sinai tu ko na tamu luve a sewa ko na kea. Tamata uabula. Sa uabula. Bula ga qu vete na draiva, kerekere mo kele romi, qu kele ga qu qarita na magiti, qu vece sara i vuara. Na lala, o mu veimatakana, a ra qai vaka kece botu me vesu. Mami sitama kana tu na rua na siga, tolu na siga. Mulame. Ni ra laga me suku sa qai sosoli ko na magiti, ko na vo ni magiti me weri lotu, ko la vesu ne vuara. Ni oti botu ni sa qulu kece na nidra parcel qana na tavaya levu na juice. Ka sokoro na lewe vitu se lewe walu. Ledru la kece ga me soro qai iokovi au, qu sa duri tu i buto, e numia na draiva, nu tara li na vavia. I lala vora ledru la me iokovi au tu so ka sa qai masulaki ni tu sa qai watu. Bless you mama, bless you mama. Sa qai watu vei au. So na vale taramuni tu me na vatara me India le taramuni Amerika. Na tala Amerika. Ia Amerika mada na vanua levu. E raica era tu tale ga kina na vaqara na kakana. E levu sara. Sani. E levu sara i Amerika. Qai dau vesu rua ga dau yadra mai na hotel. Ko sa duri tu, sa qai leta na magiti e varo laci vo me. Tiga na e oti sara ga ni siga, sa qai vece vuara. Sa tei otioti ni magiti vo. O ya qai sa na cavu vo te roaroa. Au sa vavinavina bota mai oqo. Sovora na lewe. Ena via gauna dredre toka, e? Sani. Ia boto, sa ni soli tale mai Amerika, ko boto na itatau, na se vananumi tu. Vananumi, vananumi. Baleta o ya qu sa la unutavia me ko na ca levu. Ia. Na kensa, na mate ni suka, na mate e cava ga me tauvi mu. O yau ro, na levu, vaka levu veinumi ya vei mu, ko ka bota vei mu. Na Kalou ga na vuniwai levu. Qania na magiti biuta musu. Qania na amount of food, the quantity ni magiti. Ni magiti. Veitalia na quality or whatever. Na quantity ga e biu musu. Vasogi ira e vavunia na. Mo lewa vakavinaka. Mo lewa vakavinaka sara ga na magiti cava e kania. Ni sa tau tu vei wele na mate levu dai so mo sa vatagucia vinaka ga na kea lawa na wai ni ko ni cevu. Ni taura toka so na wai vakaviti mai noda, ni gauna ni tu mate voli kina. Qu voli wai ni mate ko kei na sitoa ni India. Na wai ni mate ko qi e tau ga mai Viti ko na ro ni, na cava qori sa somea ko toka na gauna na Saijan. Oi. E rau. Io India e tara mai na tablets. Oi, ko vaga ni vagataka tiko. Ko qu vagataina ko te na lia bota na loma ni, na lia na vula. So ga sa mudu kina na. Tavuka na mate ni suka. Mate ni suka. Sa dina. Me yaco vei au. Madu boto, le masulaki na ga na lemu dola. Ga na magiti, vatakuca vinaka na vuniwai. Rokovia na vatulewa e tara me. Sa. Ko na cola balavu. O na bula balavu ni o vamuria na nodra ivakasala vuniwai. E. Kena usu todo ni totogo na kena qaravi vinaka na noda Kalou. Ia. Sa. Toka vakaoti na. E se tau tu e so na talanoa io qi na qai another time. But then yaco vei au le na laga vacalaka. Yaco vei au le na vacalaka. Ia. Na 2018. O yau qu coqa tia lia na tamata a mate vakalia. Ui. Na gauna sa tara kina na veilewai, o yau, o rau na wisa rau veiletaki ni au, a dodonu meu yabaki 5 i were veivesu. Ui. A qai lai dani kece me, ko na ka kece me, na ripote kece me na veivanua rau lake. Ka vinaka tu na ka kece ku tara ni o yau se, ni lala lia na ka cala ku se tara i Niusiladi. E donu kece na. Ni sa la mai kina na gauna ni veilewai, a sa qai soli na itotogi. 500 na dola na fine. Io. 170 na aua na community work. Se, io, community work. Ka 1 year disqualified. Mo draiva. Na draiva. Isa. Sa oti boto so kete. Sa vabaka, sa vavinavina na totogi a soli vei au. Tara na 170 hours, dodonu me tara ena loma ni le na yabaki. O yau tara boto ena loma ni ono na yabaki. Sa dina. Tamu, mistake ni ya, na. Na nomu dina toka na program, levu dutaki ni ya, boto na cakacaka so. A sa dina. O ya eda na vakacalaka ni me lako curuma ni toso sara na kena itotogi. Itotogi. E vinaka ni yalo vinaka tu na noda tou matanitu qo e Aotearoa. Maroroi toka na noda veiwekani kina loma ni vanua mai noda. E yacova na sa mai tiko na toso tale tiko na bula ena vanua e Aotearoa. Ko sa na sa. Ia na usutu levu ga ni cola so. Na Kalou talia ga. Kalou taudua ga. Na Kalou talia ga. E rawa ni vacola nida. Tele na levu ni leqa, na vuniwere se cava. Na Kalou talia ga. Na Kalou e sa biutia mai na lewe vakarua ena iVola Tabu. O da me da vakatavucia. Ma ga de na tavucia. O da ga de na. Sa dina. Ia totoka vakaoti na itukutuku, vica na italanoa, vakavure vakasama tu, vica na italanoa rorogo vinaka da mai vulica ena yakavi ena siga nikua, ni mai talanoa tiko na marama naita. E sa butoetoe na kena iTaukei, sa cavuti na vosa ni vakavinavinaka ena vuku ni nomuni veiwasei toka. Ni mai wasea vica na nomuni italanoa, tukutuku rorogo vinaka vei keimami ena yakavi vinaka nikua. Sa na siga keimami na qai dui sarava kina na iyaloyalo oqo. Ni qai namaka mai na italanoa ka tarava. Ena veigauna veiqaravi kina na Skyboss Media, Talanoa Mada mai Aotearoa, ni tei mada mai.